Kahna menon atau tengku ikan dang kejak kena kubur tu hai rencana dia kot bungong tu macam ya kot bungong janda barang gua berapa guna hai kuluto tu konyan maksud rencana dia lamar kata sao tengku han sao tengku alergi dia sebab na yang mumpung awak tak kekun tengku yang laulai di lain tengku ego hantam ketika getuk bajai mu'et lala peci kakuneng mukila-kila ejaku mujungut kalau geser motopak sama hai nu ngan kon tengku rumpungnya tengku panen nama dan yang kalau ada getak kecil kita nyono tiban gunung kata gunung jas lo nakalan gure-gure kita nyoy pa pacara hai gure-gure kita nyoy yompa gure kita nyoy nampak lah karena saya dekat hana kan makanya bersalah lebih-lebih punya suami itu tengku cukup bahagia dan dapat tingkuhan cukup bahagia dan lebih-lebih kita nyoy mesapat sama-sama ustaz dengan ustazah subhanallah subhanallah cukup bahagia udip tu. Tapi ingat Allah kada berjanji al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna lil-khabisat at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat inang yang bro-bro bersiap li Allah kecanan darah baru agam yang bro-bro agam yang brok-brok kecanan linto baru inang yang brok-brok inang yang gat-gat kecanan darah baru agam yang gat-gat agam yang gat-gat kecanan linto baru inang yang gat-gat artinya kota inang yang solehah berkesapat dengan agam yang soleh artinya isalehah ikgujuk isaleh gujuk isaleh itaat dengan itaat, itaat dengan itaat, taat ham sapa ngetaat, taat ham sapa ngetaat. Maka penyebutannya orang indang perle merempok lakwa yang saleh kesalehah berwala.